우리가 신앙생활을 하면서 늘 교회라는 공동체 안에 우리가 늘 몸담고 있습니다. И пока мы ведем верующую жизнь, мы каждый раз находимся внутри церкви. 근데 문제는 이제 교회가 안고 있는 그 고질적인 문제가 있어요. Но есть проблема также внутри церкви. 그게 뭐냐면 중요한 것과 필요한 것 중에서 우선순위를 잘 결정을 못하는 겁니다. Это то, что люди не могут различить то, что важное, а то, что не важное. 그리고 중요한 것과 시급한 것 사이에서 갈등하는 거예요. И также заблуждаются между тем, что необходимо, и между тем, что нужно срочно сделать. 필요한 것은 늘 있습니다. Конечно, есть всегда то, что необходимо. 그러나 그것이 꼭 중요한 게 아닐 수도 있어요. Но это может быть так, что это может быть не важно. 중요한 것은 지금 당장 시급하지 않을 수는 있어요. Потому что, то, что важно, сейчас мы можем не торопиться. 그러나 먼 훗날을 놓고 보면 반드시 해야 될 일이 있습니다. Но есть то дело, которое даже пройдет много времени, мы должны это 이런 сделать. 부분을 정확히 구분 못하니까 헷갈리는 거예요, 자꾸. И так как люди не умеют это различать, поэтому они сами ошибаются. 당장 급한 거 하다 보니까 정말 중요한 걸 놓치는 경우가 많다 이런 거죠. Бывает то, что они упускают важное, делая то, что нужно сделать срочно. 말씀도 중요하지만 말씀보다 더 중요한 것이 말씀의 흐름입니다. Конечно, слово тоже важное, но также важно течение этого слова. 말씀에는 그 시대에 대한 정확한 하나님의 계획이 있거든요. Потому что внутри у Божьего Слова есть именно Божий план, касаемо именно в эту эпоху. 자, 그러니까 그 시대에 하나님이 원하는 것을 찾아야 되는데 그 시대 정신을 놓쳐버리면 말씀은 그냥 공허하게 그냥 떠 있는 거죠. И нужно через Слово выявить Божий план в эту эпоху, а если мы не будем это выявлять, мы просто будем слушать его. 자, 그렇다면 오늘 우리가 말씀 흐름을 잘 봐야 되는 거죠. И если так, мы сегодня должны хорошо видеть течение этого Слова. 그러니까 말씀 흐름을 잘 보려면 시대 문제를 보는 눈이 있어야 돼요. А чтобы хорошо слушать Божье Слово, нужно также увидеть настоящую проблему этой эпохи. 지금 시대를 우리는 질병 시대다 이렇게 말하고 И 있어요. мы говорим, что в эту эпоху, это та эпоха заболеваний. 지금 시대를 우리는 글로벌 모든 민족의 한 가족처럼 지내는 그런 시대입니다. И эта эпоха также глобализации, то, что мы все живем как одна семья. 자, 이 시대 흐름을 못 보면 이제 도태되는 거죠. А что бы, если люди не увидят течение этой эпохи? 그리고 무의미한 일을 하다 가는 겁니다. Они просто будут делать то, что будет напрасно. 자, 그래서 오늘 우리가 이 시대를 잘 보면 우리가 무엇을 해야 하는가 답이 나와요. И если мы будем хорошо видеть проблему этой эпохи, выйдет ответ, что мы должны делать. 우리가 다민족 시대 이거는요 단순히 듣기 좋으라고 하는 얘기가 아닙니다. То, что это эпоха иностранцев, не для того, чтобы вам хорошо слушалось. 민족주의 이런 단어가 사람의 가슴을 뜨겁게 할 수는 있으나 그게 절대적으로 세계를 살릴 수는 없어요. Конечно, национализм может как-то согреть души, но это не сможет стать ответом. 그래서 내가 볼 때는요 아주 악한 의도를 가진 사람들이 자꾸 민족주의라는 걸 가지고 사람 가슴을 자꾸 뜨겁게 만드는 거예요. Есть очень многие люди, которые думают о плохом и начинают двигать сердца людей таким 그 역사 способом. 이래로 보면 큰 문제를 일으킨 사람들이 우리 민족, 뭐 우리 조국 막 이렇게 가슴 뛰게 만들어 놓고 이상한 짓 한 건 많습니다. И в истории есть такие случаи, что люди через именно нацию начинали все проблемы. 우리는 함께 가야 되는 거예요. А мы должны идти вместе. 그 요나가 민족주의 생각을 벗어나지 못하고 있을 때 갈등했던 겁니다. И когда он не смог выбросить свои мысли национализма, он тогда колебался. 하나님은 요나한테 너의 원수인 나라인 저 니느웨 아수르 수도 가서 복음 전하라 했는데 요나가 이 민족주의에 빠져가지고 그거를 허락이 안 되는 거예요. И Бог сказал Йону, иди в ту страну твоего врага и проповедуй там, но он не захотел туда идти. 나중에는요 하나님을 막 거부하고 도망가 버리잖아요. 안 하려고. И в конце концов он отверг Бога и убежал от него. 그런 것을 우리가 잘 봐야 합니다. И мы должны хорошо видеть такие места. 그리고 질병 시대이기 때문에요. 우리가 치유 사역이라는 것은 굉장히 중요한 거예요. И так как это эпоха тоже заболеваний, мы должны хорошо вести служение исцеления. 그 육신의 질병만 질병이 아니잖아요. 그 마음의 병, 정신의 병 너무 많아요. Не только физическое, то, что это заболевание, есть даже заболевание души. 그 육신의 병은요, 자기 혼자만 피해를 입지만 이 정신의 문제, 마음의 병이 걸린 사람은요, 여러 사람을 비참하게 만들어요. Конечно, а то, что психическое и душевное заболевание дает также помеху и другим людям. 그래서 뭐 여러 사람을 희생시키는 뭐 총기 사건 이런 걸 보면요, 이게 마음의 병, 정신 병이 왔기 때문에 그런 거거든요. И в основном люди, которые обстреливают около 20 и больше человек, это те люди, которые психически больны. 막 테러하고 막 사람들을 막 괴롭히고 이런 게 사실은 이게 마음의 병, 정신 문제의 병이 와서 그런 겁니다.
И даже террористы, которые убивают людей, это те все люди, которые имеют заболевание души. 이걸 사람들은 교육으로 해결할 수 있을 거라고 생각하지만 교육으로 해결이 안 돼요. И многие люди думают, что через обучение можно это разрешить, но только обучением это нельзя. 사회적으로 큰 문제 일으킨 사람, 국가적으로 세계적으로 이 문제 일으킨 사람들이요. 배움이 적은 사람들이 아닙니다. 다 배울 만큼 배운 사람이 그 짓을 해요. И многие люди в социуме, которые вытворяли такие дела, это не все те люди, которые не учились, они все были хорошо учились. 그러니까 교육이 답이 아니다라는 거예요. Говорится, что учение это не ответ. 정말 인간의 문제는 영적인 세계를 봐야 답이 나와요. А проблему человеку можно увидеть только тогда, когда человек знает духовный мир. 그래서 우리가 자꾸 이거 사람의 말, 세상의 말, 여론 여기에 좌우되면 절대 안 됩니다. И поэтому нам не нужно выслушиваться всем тем словам, которые люди говорят. 그래서 이 교회가 이 말씀에 흐름 못하면 뭔가 열심히 한 것 같은데 엉뚱한 짓을 하는 거죠. И если церковь не будет находиться в этом течении, то все будет напрасно. 또 우리 현장의 문제를 잘 봐야 돼요. И нам также хорошо нужно увидеть проблему на местах действия. 지금 이 현장은요, 영적으로 말하면 완전히 네피림 시대입니다. Если сказать по-духовному, то на места все действия сейчас как исполина. 완전히 우상이 세계를 장악하고 있다고 봐야 돼요. И мы должны видеть то, что идолопоклонство сейчас захватило весь этот мир. 근데 이게 문화라는 옷을 입고 있어서 사람들이 구분을 못해요. Но люди это не могут различить, так как это стало культурой. 선진국일수록 우상 숭배를 더 하거든요. 근데 이게 세련된 문화의 옷을 입기 때문에 사람들이 구분을 못하는 거야. И люди не могут различить это идолопоклонство, так как это стало культурой. 이 지식인일수록요, 이 우상에 빠져 있는데 이걸 대부분 숨기고 있어요. 그게 문제예요. И также проблема в том, что многие ученые впали в эту проблему. 근데 이런데 교회는 무기력하고 무능하고 보는 눈이 없다. 그래서 재앙이 계속 오는 거예요. А что если церковь это не увидит и нету таких глаз увидеть это, то поэтому приходят такие бедствия. 자, 우리 성도들이라도 이런 착각을 하지 않아야 되는 거죠. И вы не должны так заблуждаться. 우리가 하나님이 주신 이미 주신 힘을 발견해야 됩니다. И мы должны выявить ту силу, которую Бог уже нам дал. 마태복음 28장 18절에서 예수님이 이렇게 얘기했어요. От Матфея 28:18 Иисус сказал так. 그때 당시 제자들에게 주신 말씀이죠. И в то время Он дал это слово своим ученикам. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 내가 너와 함께한다 그랬어요. И сказал, я пребуду с вами вместе. 이 하늘과 땅의 모든 권세란 말이 무슨 말이죠? А что такое я, который имею власть на небе и на земле? 쉽게 말하면요, 영적인 세계 그리고 육신의 세계를 완벽하게 답을 가지고 있는 내가 너와 함께하겠다 이런 거예요. Другими словами, говорится, что я, который имею всякую власть на небе и на земле, пребуду вместе с тобой. 그 답을 가지고 있는 것은 굉장한 힘입니다. А то, что человек имеет ответ, это самое большое. 그 영화 같은데 보면 주인공이 왜 주인공이죠? Если посмотреть фильм, почему герой является героем там? 아주 어려운 문제, 힘든 문제 있는데 이 주인공만 그걸 헤쳐나가는 답을 가지고 있는 거예요. Есть многие проблемы в этом фильме, но именно герой в конце концов одерживает победу, потому что имеет ответ. 왜 조연이죠? Почему второе лицо? 조연은 자꾸 주인공이 답을 가지고 가는데 그걸 막어요. 자기가 모르겠죠. 자꾸 옆에서 괴롭히고 이래서 조연 역할을 하는 거예요. А второстепенная роль того человека, который, не имея ответа, мешает всегда этому главному герою. 그러니까 답을 가지고 있다는 것은 굉장한 힘을 가지고 있는 겁니다. А то, что человек имеет ответ, это говорит о том, что он имеет большую силу. 그래서 누가복음 10장 19절 이런 말씀이 있어요. И также от Луки 10:19 говорится так. 원수의 모든 능력을 제어할 권세를 우리에게 이미 주셨다. «Се даю вам власть наступать на змей, скорпионов и на всю силу вражью». 여러분 사탄의 능력이 어디로부터 시작된 거예요? А сила сатаны начинается откуда? 원수의 능력, 사단의 능력은요. 그 메시지를 보면 알 수 있어요. И мы можем силу сатаны узнать если послушаем слово. 사단이 가장 인간에게 던진 최고의 무기가 세 가지가 있어요. Есть наихудшее такое оружие, которое сатана бросил человеку. 그게 창세기 3장, 창세기 6장, 창세기 11장입니다. И это Бытие 3, 6 и 11 глава. 창세기 3장은 뭐죠? А Бытие 3 глава о чем там 네가 говорится? 스스로 하나님같이 될 수 있어라는 거. 이거 굉장한 유혹이고 이게 굉장한 사단의 전략이거든요. И это самая большая стратегия сатаны, и также искушение, то, что ты сам можешь стать как Бог, он сказал человеку. 복음을 알면 이것이 얼마나 허망한 말인지 알 수 있다는 거예요. И говорится, что ты можешь сам это познать. 창세기 6장이 뭡니까? А в Бытие в 6 главе что говорится? 오로지 물질이면 다 된다고 하는 그 유혹이거든요. Такое искушение, что если иметь материальное, то все получится. 우리가 복음을 알면 알수록요, 살리는 것은 영이고 육은 무익하다 이렇게 보게 됩니다. А с каждым разом, когда мы будем познать Евангелие, мы будем знать, что именно Дух оживотворяет.
육은 하나의 일종의 도구이지 그것이 본질은 아니라는 거예요. Потому что плоть это как оружие, а на самом деле сущность это 그 다음에 духовная. 창세기 11장입니다. 성공하면 다 될 것 같이 여기는 그것이 착각이라는 거예요. И также заблуждение в том, что как бы тебе в 11 главе, если ты добьешься успеха, то ты все получишь. 성공은 하나님의 사역을 위한 하나의 수단이지 그것이 목적이 되면 안 돼요. Нам нужно, чтобы успех, он не должен стать для нас какой-то целью. 여러분 우리가 성공이 목적이 되면 안 됩니다. И мы не должны ставить целью успех. 성공은 그 영역과 그 분야에 있는 사람을 살리기 위한 하나의 통로의 길이라는 거예요. А именно успех это та дорога, чтобы через это оживотворять людей. 그래서 우리 렘넌트들은 열심히 공부해서 성공할 필요가 있어요. И поэтому наши ремнанты, молодые люди, вы должны хорошо учиться и добиться успеха. 그래서 그 분야에 있는 사람들을 살려야 합니다. Потому что вы должны оживотворять тех людей, которые находятся в этой сфере. 누가 그 엘리트의 현장을 살리겠어요? А кто будет именно спасать то местодействие, где находятся элитные люди? 복음의 답을 가진 엘리트가 가야 살리는 거예요. Можно спасти только через того человека, который добился успеха и знать Евангелие. 지난번에 저 국회 가가지고 이제 변호사들하고 만남이 있었거든요. И на прошлой неделе я встречался с адвокатами. 이제 북한 인권 문제 때문에 만난 거죠. И встретились из-за проблемы Северной Кореи. 이제 그분들하고 잠깐 이제 식사하면서 이 얘기 나눈 게 있었어요. И мы вместе, получается, обедали и разговаривали. 이분들은 계속 북한 인권 가지고 막 가슴 뜨겁더라고요. И они очень горели, у них сердца горели о Северной Корее. 우리가 얘기를 했어요. 진짜 북한 인권을 살리려면 이미 탈북한 사람들 가슴 속에 그 민족에 대한 우리 민족에 대한 간절함도 있지만 그 살려야 할 답을 가지고 있어야 된다 이런 얘기를 좀 했어요. И я сказала, прежде чем, чтобы оживотворить Северную Корею, нужно оживотворить тех беженцев, которые уже находятся здесь. 막 인권 소리친다고 되는 게 아니다 이런 얘기. Я сказала, что не получится, если мы будем только кричать. 그러면서 이제 복음에 대한 얘기를 이제 쭉 했어요. И я также говорила им о благовестии. 그 변호사들이 굉장히 놀라더라고요. И все эти адвокаты, которые сидели, они очень удивились. 그래서 이제 다음에 또 이제 만남을 약속을 했죠. И мы договорились еще раз встретиться в следующий раз. 정말 우리가 성공해야 되지만 그 이유는 그 현장을 살리기 위해서 그러는 겁니다. Конечно, мы должны добиться успеха, но ради чего? Чтобы спасти этих людей, которые находятся там. 그래서 하나님 우리에게 그 답을 줬다는 거예요. И поэтому Бог нам дал ответ. 요셉이 바로 왕을 만났지만 바로 왕이 최고의 권력을 가지 답이 없어가지고 늘 악몽에 시달렸잖아요. И Иосиф встретился с фараоном, но фараон не имел самую большую силу, но он был бессилен все равно. 바로 왕을 살린 것은 바로 요셉의 메시지였습니다. А что оживотворило, спасло фараона? Именно то послание, которое Иосиф дал. 여러분 착각하지 마세요. И вы не должны так ошибаться. 세상 사람들이 말하는 그 돈과 명예가 없다고 권력이 없다고 해서 내가 약한 게 아니라는 거예요. Говорится, что я слабый не потому, что у меня нету того, что я ничего не имею. 그들이 모르는 유일한 답을 가졌다는 것은 최고의 힘이요 능력인 줄로 믿습니다. Я верю, что наилучшая сила это то, что вы имеете то, что не знают другие люди. 그래서 우리가 미래 재앙막을 힘을 이미 주신 줄로 믿습니다. И я верю, что Бог уже нам дал ответ, чтобы остановить бедствие будущего. 복음은 인간의 가장 근본적 세 가지 재앙을 해결하는 힘이 있어요. У Евангелия есть именно та сила, которая сможет разрешить три бедствия. 원죄를 해결할 힘이 있습니다. Есть сила, чтобы разрешить первобытный грех. 사단의 세력을 깰 수 있는 힘이 있어요. Есть также сила, чтобы сокрушить все силы сатаны. 지옥의 심판을 해결할 힘이 있습니다. И также есть сила, чтобы разрешить суд и ад. 이 비밀을 가지고 있는 것이 오늘 우리들이란 말이죠. И говорится, что то, что мы сегодня имеем эту силу вместе с вами. 그래서 예수님이 제자들에게 너희는 땅 끝까지 가서 이 복음을 전하라는 거예요. Поэтому Иисус сказал своим ученикам: идите до края земли и проповедуйте. 그러니까 땅 끝에는 얼마나 많은 사람들이 기다리고 있겠어요. А на крае земли, я не знаю, насколько же много людей ожидают. 뭐 다양한 사람들이 있겠죠. 그들에게 답은 딱 하나예요. Есть там очень много людей, которые ждут, но для них есть только один ответ. 그래서 여러분 잊지 마세요. 백문일답입니다. И не забывайте, что на 1000 проблем есть один ответ. 100가지 문제의 답은 하나예요. А на 100 проблем есть один ответ. 그리스도입니다. И это Христос. 그래서 그리스도를 성경을 바울이 이렇게 해요. 그 깊이와 높이와 넓이를 우리는 다 측량할 수가 없다. И поэтому Павел говорит, что мы не можем даже рассказать об Иисусе, насколько глубоко. 그리스도를 알면 알수록 무궁무진한 인생의 답이 그 안에 있는 줄 믿습니다. Я верю, что внутри Христа есть самый большой ответ. 자, 그러는 중에 오늘 로마서 16장의 사람들을 우리가 지금 한 사람 한 사람 살펴보고 있는 거예요. И мы в последнее время, и даже сегодня в Римлянам 16 главе говорим о тех людях, которые 자, здесь говорится. 로마서 16장의 사람들에게는 몇 가지 공통점이 있어요. У людей Римлянам 16 главы есть общее, что их объединяет. 이들에게는 여기 로마서에는
바울을 도왔던 사람들인데 이름이 37명이 나옵니다. И это те люди, около 37 человек, которые помогали Павлу. 그리고 그들에게는 그들만의 별칭이 있었어요. 별명 같은 특징이 있었습니다. И у всех этих людей были звания. 예를 들면 보호자, 동역자, 사랑하는 자, 수고하는 자, 친척, 인정받는 자, 택함받은 자, 식주인 이런 게 이들에게 붙인 별명이었어요. И были у них такие звания, как тот, который вместе, возлюбленный, тот, который трудится. 이거는 이 명칭들은요 이들과 하나님과 맺은 이면 계약, 숨겨진 계약을 설명한 겁니다. И через все эти звания нам говорится о том контракте, который был заключен вместе с Богом. 그리고 이것이 그들의 24 기도 내용이었다라는 거예요. И говорится, что для них это было молитвой 24 часа. 자, 이들에게 공통적인 게 뭐냐면 결국 이걸 가지고 뭐 했냐? 로마 복음화를 위해서 쓰임 받았다는 거예요. И все общее, что они имели между собой, в конце концов, они получили использование ради евангелизации Рима. 이게 바로 말씀의 흐름입니다. 그때 왜 로마입니까? И это и есть течение слова. Почему в то время был Рим? 이때 당시 로마는요 세계 초강대국이었어요. И в те времена именно Рим был самой великой державой. 로마 제국의 땅은요 영국에서부터 인도까지였다니까요. И начинается с Англии до Индии, занимала их территория в то время. 그래가지고요 참 재밌는 거예요. 로마 하면은 우리는 뭐 그 이탈리아 반도 생각하잖아요. 아니 터키를 가든 이스라엘을 가든 그게 다 로마 제국 안에 있어가지고 지금도 로마 시대의 유적지가 그대로 있어요. И мы говорим, когда вспоминаем о Риме, мы вспоминаем об Италии, но на самом деле у них была большая территория в то время. 그때는 그게 터키니 이스라엘이 이렇게 안 했어요. 다 로마 한 제국 안에 있는 땅들이야. И тогда они не говорили, что Израиль или Турция, все это было землей Рима. 그 브리타니라고 하는 영국의 그 호칭도 로마가 붙인 이름이에요. И даже то, что Великобритания, это именно Рим дал такое звание. 로마가 통치하는 지역이라 이거예요. Потому что это то место, где Рим управляет. 근데 이 로마 제국의 특징이 두 가지가 있었어요. Но есть было два особенности в Риме. 하나는 계속 전쟁을 한 거예요. Первое, то, что они всегда воевали. 이게 전쟁을 통해서 그 로마 제국을 돌릴 수 있는 노예들을 수급받고 또 가서 경제를 뺏어와야 되니까 계속 이 전쟁을 했습니다. Почему они воевали, чтобы использовать этих рабов ради получения другой территории? 그러니까 로마 제국이 있는 동안 전쟁이 멈춘 적이 없어요. И пока существовала держава Рима, война не 그러니까 останавливалась. 로마의 이탈리아의 평화는 어디서 오는 거냐? 다른 데 전쟁에서 자꾸 뺏어온 거로 그 평화를 지켰다는 거죠. Говорится, что именно в Италии, как хранили покой, они забирали другие земли. 그걸 갖다가 팍스 로마나 로마에 의해서 이루어진 평화 이런 거거든요. А после этого вышло такое слово, что мир Рима. 그러니까 이 로마가 제국을 넓힐 수 있도록 넓히고 있는 한 계속 사람들은 죽어가고 고통이 오는 거예요. И каждый раз, когда Рим увеличивал свою территорию, с каждым разом умирали столько же количество людей. 또 하나는 로마의 정신을 넣어줘야 되는데 그걸 어떻게 넣느냐? 로마의 우상을 갖다가 이식하는 거예요. 그게 로마 정신을 넣는 거예요. 자꾸 로마. 그러니까 우상 숭배를 계속 확산시키고 있었어. И даже по всей своей территории Рим сделал так, чтобы все люди занимались идолопоклонством. 그때 바울이 본 겁니다. И тогда Павел это увидел, 저 로마를 뒤집어 놓지 않고는 안 되겠다. что нужно перевернуть этот Рим. 여러분 생각해 보세요. 우리는 내 한 사람 생각만 하고 있는데 바울은 전 세계 재앙의 원인을 해결해야 되겠다고 생각했다니까요. И попробуйте подумать, мы, каждый люди, думаем только о себе, но именно Павел, он думал обо всей территории, обо всей стране. 이게 우리가 가져야 할 눈입니다. И это те глаза, которые мы должны иметь. 원인을 제거해야 돼요. И мы должны выявить причину. 뭐든지 근원에서부터 문제가 오기 때문에 근원을 없애버려야 돼요. И нам нужно убрать основную часть, потому что из основной части выходит вся 그래서 проблема. 로마를 살리려 했고 로마를 바꿔야 되겠다 할 때 거기에 동조한 사람이 여기 37명이었다. И именно 37 человек, которые пребывали вместе с Павлом ради того, чтобы изменить этот Рим. 오늘 우리가 왜 이 전도 운동에 있습니까? И сегодня, в этот день, почему мы находимся в движении 지금 проповедования? 전 세계가 이 3단체가 완전히 장악하고 있어요. Потому что сейчас весь этот мир захватил три организации. 뉴에이지, 프리메이슨, 유대인 조직 이들을 바꿔야 돼요. Иудея, Новая Эра и также фримасоны, они захватили этот мир, и нам нужно 거기에 изменить это. 우리가 37명이 들어와 있다 이렇게 생각하시면 돼요. Подумайте так, что мы именно 37 человек, которые находимся здесь. 여러분이 38명째 이렇게 보시면 됩니다. И давайте посчитаем 38. 이 시대의 재앙의 근원을 바꿔야 된다. И нужно изменить основную часть в эту эпоху. 여러분 전 세계 전쟁이 일어나는 것이요 큰 손들에 의한 이해관계들이 있다는 걸 여러분 아십니까? И знаете ли вы то, что почему все эти войны происходят в этом мире? Потому что за этим всем находятся большие руки.
장사 중에 최고 좋은 장사가요. 무기 파는 장사예요. Наилучшая торговля – это торговля оружиями. 이거는 전쟁을 한번 해보세요. 국민 중에 반대하는 사람 없어요. 왜? 일단 승리해야 되니까. 그럼 누구나 막 거기에 다 올인하고요. 그게 굉장한 돈이 되고요. 이 장사가 되는 겁니다. И попробуйте, если посчитать, что началась война, все люди будут радоваться, потому что, так как оружие недорогие, все люди будут торговать ею. 자, 뭐 우리는 그 내용을 대막을 다 할 수는 없지만 분명히 거기에 이해관계가 다 있다라는 거예요. Конечно, мы это все не можем глубоко распознать, но мы должны знать об этом. 복음이 아니고선 해결할 수 없는 겁니다. Мы должны знать то, что кроме Евангелия невозможно это все разрешить. 자, 그렇다면 로마를 바꾸는 최고의 무기가 뭐였을까요? А если так, наилучшее оружие, которое изменило Рима, на какое? 뭐 바울이 다니면서 군사 조직을 했습니까? Разве что Павел собирал какую-то армию 그 свою. 뭐 러시아 보니까 바그너 그룹 뭐 이렇게 얘기하던데 뭐 그런 군사 조직을 만들어서 이기겠어요? Или думаете, они победили, потому что как сформировали какую-то армию свою? 바울은 그렇게 보지 않았어요. А Павел, он не делал так. 우리는 영적 군사다 이런 표현을 했지만 실제 육신적인 군인하고는 아무 상관없었어요. Павел говорил, что мы духовные войска, но это никакой разницы не имело с обычными солдатами. 세 가지의 무기를 얘기했어요. А он рассказал о 3 оружиях. 모든 재앙의 근원을 없애는 그리스도라는 무기를 붙잡아야 된다. Он ухватился за то оружие, как Христос, который сможет все это разрешить. 여러분 사람들이 늘 뭔가 결핍돼 있고 부족하다 하면은 다른 사람 미워하고 질투하고 뭔가 그거를 갖고 싶어하는 욕망이 생기거든요. У многих людей появляются такие амбиции заполучить то, что имеют другие люди. 그리스도는요 완전 만족을 갖다 주는 비밀이에요. А именно во Христе есть та тайна, которая дает нам полностью удовлетворение. 그리스도를 알면은요 모두를 살리겠다고 하지 저 사람 죽여서 뭔가를 내가 얻어야지 이런 생각 안 하거든요. Если человек познает Христа, он не будет говорить, нужно убить этого человека, он наоборот будет говорить, что нужно спасти этого человека. 그리스도가 아니고서는 이 땅에 일어난 재앙을 멈출 수가 없다. 이거는 답입니다. И ответ в том, что кроме Христа невозможно остановить все те бедствия, которые... 그 그리스도로 세워진 세계를 하나님의 나라라고 하는 거예요. И именно тот мир, который сформировался через Христа, мы говорим Божие Царство. 이건 사람의 이치, 지식으로는 이해할 수가 없어요. 그래서 성령의 역사가 아니고선 이해할 수가 없는 거예요. И это невозможно познать знаниями человека, это только через Святого Духа можно познать. 그래서 고린도전서 1장 21절 이런 말씀을 했어요. И поэтому от 1 Коринфянам 1:21 говорится так. 이 세상에 있는 자기의 지식으로는 하나님의 이 뜻을 알 수가 없다. Что ибо когда в мир своей мудростью не познал Бога в премудрости Божией. 여러분 우리가 알고 있는 이런 지식 가지고는요. 이 영적 세계로 인해서 이루어지는 이 축복을 설명할 수가 없어요. И теми знаниями, которые мы просто имеем, мы не можем это все объяснить. 우리가 가정의 평화 하나도 내가 노력해서 만들어질 것 같습니까? 그 쉽지 않습니다. 그거. И даже в моей семье то, что покой и мир, я не смогу это все сделать. 제가 참 이게 이제 그 주례하고 이럴 때는 이제 제가 제 나름대로 저도 살아온 인생이 있으니까 얘기해 주고 싶은 게 참 많은데, 야 주례하려니까 5분 또는 10분 안에 끝내야 되니까 딱히 할 말이 없더라고. 그래서 그냥 이 일반적인 얘기만 하는데 진짜 꼭 해주고 싶은 말이 참 많아요. И когда на церемонии свадьбы я как пастор даю проповедь, я хочу многое сказать, но так как нет времени, но я хочу сказать 그 так. 중에 가장 해주고 싶은 말이 뭐냐면 복음을 알지 않으면 행복한 결혼 생활 불가능하다라고. Я хочу сказать молодоженам то, что если не знать Евангелие, то невозможно построить счастливый брак. 한 가정을 이루는데도 그렇습니다. И даже чтобы построить одну семью также. 여러분 우리가 노력한다고 될 것 같잖아요. 의외로 노력하면 노력할수록요 희한하죠. 서운하고 억울한 것만 생겨요. И вроде моими стараниями все получится, но как ни странно, бывает то, что у нас несправедливое. 여러분 그거 아세요? 막 희생하고 참고 해가지고 이루어진 평화가 오래 안 갑니다. 그 나중에 억울해서 못 살아요. Почему покой и мир, которые люди ждут, терпят, в конце концов разрушается? Почему? Потому что они не могут это 사람 сделать. 이럽니다. 내가 이만큼 했는데 왜 반응은 저래? 희한하죠. 나중에는요 이렇게 우리가 이렇게 희생하고 헌신한 것이 상대는 권리로 이해할 때가 있거든요. 그러면 이제 그때부터 다 무너지는 거예요, 이 관계가. И то, что мы начинаем жертвовать себя, уступать этому человеку, в конце концов я начинаю упрекать этого человека. 이 깊은 이치를 과연 설명이 가능하겠냐라는데 보고 말죠. 그러면 희한하죠. 모든 이 엉켰던 타래들이 싹 풀리는 듯한 느낌이에요. Но когда человек познает, эти супруги познают Евангелие, все это начинает разрешаться.
아마 여기 계신 분들은 조금씩은 그 맛은 봤을 거예요. И, наверное, все те люди, которые здесь, уже знают об 근데 этом. 이게 개인도 그렇고 가정도 그렇고 국가도 그렇고 세계도 그렇습니다. И что личность, что в этой стране, и что по всему миру одинаково. 이 복음이 아니고서는 이 엉킨 타래 같은 것이 풀리지 않아요. А кроме Евангелия невозможно выйти из той сети, которая запуталась. 그래서 정말 강조하고 싶은 게 뭐냐면 이해가 안 되니까 불신자들한테는 이해가 안 되니까 참 말하기 어렵지만 그리스도 안에 있지 않으면 행복한 결혼 생활 안 된다. 이 말 하고 싶을 때가 있죠. И я хочу именно сказать то, что если не знать Христа и не знать Евангелия, то невозможно построить счастливый брак. 복음을 모르면 참 불안한 만남이 되는 거예요. 불안한 만남. А если не знать Евангелия, то эта встреча, наоборот, станет худшей. 이건 제 간증입니다. И это просто мое свидетельство. 제가 복음 몰랐을 때 불안한 만남이었어요. Когда я не знал Евангелия, я не любил свою жену. 복음을 아니까 반석 위에 세워졌단 말이 뭔 말 알겠어요. 흔들림이 없더라고요. А после того, как я познал Евангелие, я уже понял и осознал. 그러니까 이게요 모든 곳에 다 이게 통해요. И вот это все начинает объединяться со всеми сторонами. 그래서 제일 미련한 사람이 뭐냐면 자기 파트너를 복음 못 듣게 하는 사람이에요. И самый жалкий человек тот, который не дает слушать Евангелие своему напарнику. 그게 자기한테 나중에 부메랑으로 문제로 날라올지는 전혀 예상 못할 뿐이지 보고 말아야 안정됩니다. И нужно взять Евангелие, только так человек может обрести покой. 이걸 사도 바울이 로마를 살리는 데 무기가 복음이라는 걸 알았던 거예요. И именно апостол Павел знал, что это оружие, которое оживотворит Рим. 저 로마 어떻게 살려야죠? 오직 복음이 하면 안 된다. И как нужно оживотворить этот Рим, кроме Евангелия не получится. 그때 이루어지는 세계가 하나님의 나라다. И именно тогда сформировалось Божие Царство. 이건 사람이 이치로 설명할 수 없어. 하나님의 영, 성령께서 보좌의 능력으로 만들어지는 세계야. И это именно знаниями человека невозможно познать, но только через Духа Святого. 여기에 동의했던 사람이 바로 오늘 로마서 16장의 37명이 그 말을 알아들었던 거죠. И именно эти 37 человек, которые сегодня поняли это. 그 힘은 단순한 힘이 아니에요. И это не простая сила. 이 사람들의 만남은 단순히 37명의 만남이 아니에요. 이거는 플러스 알파 상상할 수 없는 힘으로 커지기 시작한 거예요. И это начало все больше и расширяться. 이들의 모임이 점점점 영향을 미치더니 313년에 어떻게 해요? 로마가 완전히 뒤집어진 거예요. И их собрание увеличилось так, что через 300 лет Рим полностью изменился. 나중에 로마의 황제의 어머니도 크리스찬이 되고 황제도 하나님을 고백하는 상태로 간 거죠. И в конце концов сама мама императора познала Евангелие, и даже после этого император стал верующим. 이건 예수님이 하신 말씀 그대로예요. 작은 누룩 하나가 뿌려졌는데 이건 하나의 누룩이 아니야. 어마어마한 역사가 일어날 거야. И это как те слова, которые Иисус сказал в притче, что маленькое посеянное семя когда-то даст большой плод. 이건 작은 하나의 겨자씨가 아니야. 이건 어마어마한 큰 나무가 될 거야. То, что это сейчас не просто малое такое семя, в конце концов это станет очень большим деревом. 자, 오늘 이게 계신 여러분은 따라하세요. 나는 누룩이다. И скажите так, что я являюсь маленьким 나는 семенем. 겨자씨다. Я являюсь, 나는 세계를 바꿀 수 있다. и я смогу изменить этот мир. 아멘. Аминь. 여러분으로부터 바뀔 것입니다. И через вас начнется 아, меняться. 과연 그런 게 있을까? 예, 여러분이 알고 있는 그 그리스도면 충분합니다. Если достаточно тем, что вы знаете Христа. 여러분이 가진 그 복음이면 충분하다니까요. Если вы имеете Евангелие, то на этом достаточно. 근데 그게 얼마나 작은지 가지고 있는 자신도 그게 가치를 못 느낄 만큼 작을 수도 있어요. Но это может быть настолько маленьким, что даже сам человек не знает, что он не имеет в 좀 руках. 여러분이 아마 지금 이 말을 들으면서 정말 저럴까? 이런 분들이 아마 많이 있을 것 같아요. Может быть, среди вас очень много сейчас людей, которые думают, разве это так? 그래서 하나님 나라를 뭐라고 하냐? 기다림이라고 했던 거예요. И поэтому мы говорим о Божьем Царстве, что нужно уметь ждать. 기다려보세요. Попробуйте подождать. 어떻게 성장하고 자라는지, Вы увидите, как это все будет 어떤 меняться. 영향력으로 바뀌어 가는지를 한번 기다려보세요. И попробуйте, подождите и посмотрите сами. 놀라운 일들이 일어날 겁니다. И будут происходить такие дела. 자, 두 번째는 그래서 올바른 현장 이해가 무엇보다 중요해요. И поэтому очень важно правильно понимать местодействие. 당시 이 바울은요, 로마와 함께 로마의 영향권이 있는 모든 나라를 보면서 이게 큰일이구나라고 봤던 거거든요. И в то время именно Павел, смотря на весь Рим, знал, что это большая проблема. 빌립보를 가도 거기에 귀신 들린 여종이 영향 줘. 그 다음에 그 반모섬을 섬을 가도 거기도 귀신 들린 그 사람들을 장악하고 있어. 어디 온통 다 이 우상 숭배로 세상이
병 들어간다는 거 봤던 거예요. И Павел пошел в Филиппы и даже на остров и видел всех тех людей, которые были одержимы бесами. 자, 그러니까 우리가 세상을 영적인 눈으로 보는 눈이 있어야 돼요. И поэтому у нас должны быть духовные глаза, которые будут видеть этот мир. 자칫 잘못하면 우리는 물리적인 세계만 보는 착각을 하게 되는 겁니다. А если не так, то мы сможем так легко заблуждаться. 여러분, 세상의 위기와 재앙이 돈이 없어 생기는 게 아니라니까요. И в этом мире бедствия и кризис появляются не потому, что денег нету. 뭐 우리가 배움이 적어서 이 땅에 재앙이 만들어지는 게 아니라니까요. И не потому, что мы плохо учились в этом мире, такие бедствия появляются. 지금까지 학문을 얼마나 많이 발달했고 얼마나 똑똑한 학자들은 많습니까? И насколько до этого времени очень много ученые вышли. 쉽게 말하면 우리가 고등교육을 배우면서 전쟁은 나쁜 거고 싸우면 안 되고 그거 모르는 사람이 누가 있어요? И разве есть люди, которые не знают то, что война это плохо? 그렇게 배워놓고 가서 싸우잖아요. Они учились об этом, но идут сейчас и 왜냐하면 воюют. 이건 내 힘으로 막을 수 있는 게 아니에요. Почему? Потому что моими силами это 나도 невозможно 모르는 остановить. 시스템 속에 들어가는 거예요. Потому что сам человек, не понимая, входит в такую систему. 그래서 근원적인 원인을 못 보면 그것을 적용하는 해답도 다 틀리게 되는 거예요. Если не увидеть настоящую основную часть, основную проблему, то и ответ будет неправильным. 이 땅의 모든 재앙의 원인은 하나님을 모르는 데부터 시작되는 겁니다. И вся причина всех бедствий в этом мире, начиная с того момента, когда человек не знает о Боге. 모든 재앙의 원인은 사단에게 잡혔기 때문에 생기는 거예요. И все причины этих бедствий, потому что люди захвачены сатаной. 자, 우리가 이 부분을 모르면 완전히 인생을 엉뚱한데 에너지를 쏟다 가는 겁니다. И мы именно должны знать эту часть. Если мы не будем знать, все это будет напрасно. 그래서 요한은 요한복음 8장 44절에 이런 말이에요. 너희 아비 마귀에게서 너희들은 다 잡혀 있구나 이런 말을 한 거예요. И поэтому Иоанна от Иоанна 8:44 сказал: вы все являетесь чадами дьявола. 바울은 이렇게 얘기합니다. 공중권세 잡은 자에게 지금 잡혀가지고 움직이고 있다 이렇게 И 말해요. даже Павел сказал от Ефесянам 2:2, что все люди сейчас сатана ослепил умы этого мира. 여기서 빠져나오는 유일한 길이 뭘까요? И абсолютная дорога, которой можно выйти из этого, какая? 성경은 끊임없이 우리에게 외치고 있어요. И именно Библия нам постоянно об этом говорит. 사단의 세력을 깰 수 있는 그 비밀 그리스도를 알아야 한다고요. Нужно знать Христа, который имеет тайну сокрушить все дела сатаны. 왜 성도들이 신앙생활 하다 말고 방황하고 무너질까요? И почему верующие, когда ведут верующую жизнь, колебаются? 물론 여러 가지 원인이 있겠습니다만은 굳이 따지다면 영적인 부분에 대해서 너무 무지해서 그래요. Это потому что они у них нет интереса к духовному. 자신도 모르게 교회를 다니고 신앙생활 한 것 같은데 이게 복음이 아니라 종교 생활에서 그런 거예요. И сам того не понимая, этот человек хорошо ходит, посещает церковь, но это становится религиозной жизнью. 여러분 종교 생활의 핵심이 뭐죠? А основная часть религиозной жизни какая? 인간이 만든 가치관의 근거에서 사는 겁니다. И этот человек живет внутри того, что человек сам 그래서 сотворил. 종교는요 언뜻 보면 굉장히 좋은 것들로 돼 있어요. И с какой-то стороны, если посмотреть на религию, есть и хорошие вещи. 저는요 이제 가끔 불교 방송 이렇게 보면요 그 내용이 참 배울 거 참 많다 이렇게 돼요. Иногда, когда по телевизору смотрю про буддистов, про буддизм, думаю, что там очень много учений. 그러잖아요. 욕심은 우리에게 늘 고난을 줄 뿐이니 욕심을 내려놔야 행복이 시작되느니라. 얼마나 멋있습니다. И насколько в буддизме такие хорошие слова, что нужно убрать свои 누구의 말인지 амбиции. 아세요? Знаете, кто это сказал? 부처님의 И 말씀입니다. это сказал буддист. 그게 부처님의 말씀이에요. 욕심을 갖지 말라고. И это сказал буддист, что не нужно иметь амбиции. 욕심을 가져가지고 한 번도 평안이 있은 적이 없으니 그 평안을 갖지 못하는 욕심을 내려놓아. 이게 부처님 얼마나 멋있어 좋잖아요. 그래서 저 써놨어요 제가. 이거 부처님 말씀. 이거 좀 기억해야지. 이렇게. И мне понравились слова этого буддиста, то, что он сказал, что амбиция ни к чему хорошему не приведут, поэтому оставьте все свои амбиции. 근데 여러분 욕심 내려놓으려고 하는데 사라집니까? Но как вы думаете, вы сможете все это 문제는 그 убрать? 다음이에요. Проблема следующая. 알겠는데 안 돼. Человек знает, но не получается. 알기는 알겠어. 근데 안 돼. Человек знает, но не получается. 왜냐하면 내 속에 또 다른 나를 붙잡고 있는 세력이 있기 때문에. Почему? Потому что внутри меня есть другой я, который ухватился за другой мир. 우리가 이러잖아요. 나 알아. 알지만 나 승질나 이러잖아요. И мы же говорим, что я все знаю.
싸우면 안 되는 거 알아. 그런데 나 지금 나는 내가 이게 견딜 수 없어. 그러잖아요. 사람들 몰라서 싸우는 게 아니에요. 몰라서 막 문제가 일으키는 게 아니에요. 알지 이거 하면 나쁜 걸 알아요. 그러나 자기를 이길 힘이 없는 거예요. И люди знают, что это делать плохо, но сами того не понимая, они делают это. 내 안에 또 다른 내가 있다는 걸 몰라서 그래요. Потому что этот человек не знает, что внутри него есть другой он, который управляет. 성도들이 영적인 세계를 보는 눈이 없으면요. 열심히 노력하다가 나중에 안 돼요 하고 무너진다니까. И если у верующих не будет духовных глаз, которые могут это видеть, в конце концов они 그래서 разрушатся. 여러분 뭐 참고 인내하고 그 나쁜 건 아니지만 그 힘 없습니다. Конечно, неплохое то, что вы ожидаете, ждете, уступаете. 그 찬송가 나오잖아요. И в гимне же говорится. 울어도 못하네 눈물 많이 흘려. 그래서 울어도 안 돼요. И там говорится, что даже если мы плачем, не будет получаться. 또 이렇게 나와요. 참아도 못하네. 참는다고 되는 거 아니에요. И даже еще не все, если мы будем терпеть, то всё 여러분이 получится. 울고 불고 난리쳐도 안 됩니다. Даже если вы будете плакать или что-то говорить, все равно не получится. 그래가지고 하는 얘기가 뭐냐? 아니, 나는 안 되나 봐. 그러거든요. 안 되는 짓을 했는데 안 되는 건 당연하지. 영적 세계를 모르는 그렇게 되는 거예요. И этот человек говорит, у меня, оказывается, не получается, я не буду делать. Почему? Потому что он не знает духовный мир. 복음을 알아야 되는 거예요. И нужно знать Евангелие. 그러니까 이 종교와 복음의 구분을 잘 못하더라고요. И человек не может различить Евангелие от религии. 여러분 착하게 사는 게 복음이 아닙니다. А то, что мы живем добрыми делами, это не Евангелие. 그렇다 악하게 사는 게 복음이야. 그것도 아니지요. Но что нужно жить злыми делами, это не так. 내 힘과 의지에서 답을 찾으려고 하는 것이 종교입니다. Религия в том, что человек пытается найти ответ через свою силу. 복음은 하나님의 은혜로 사는 거예요. А именно Евангелие человек живет через Божью 그래서 благодать. 보좌의 축복이 아니고서는 제대로 살 수가 없다. Поэтому говорится, что без благословения Небесного престола человек не сможет жить. 그래서 이 영적인 부분에 대한 이 각인뿌리 체질이 바뀌어져야 돼요. И поэтому нужно, чтобы изменилась запечатленная, укорененная его сущность. 이거 안 바뀌면요. 신앙생활을 나름 열심히 하면서 계속 갈등하는 거예요. Если это все не изменится, то он ведет верующую жизнь, но он будет всегда колебаться. 그러다 나중에 실망하고 무너지는 거죠. И в конце концов этот человек начинает разочаровываться и сам проиграет. 그렇게 무너지는 사람이 꼭 마지막에 하는 말이 있어요. И есть особенность таких людей, которые в конце они говорят, 하나님은 나를 버렸다는 둥. что Бог меня оставил. 나는 뭐 하나님의 사랑을 못 받았다는 둥. 뭐 이런 이상한 말을 하고서 가는 거예요. Они 이제. будут говорить такие странные слова, что Бог, Он не любил меня, не любит меня. 하나님과 아무 상관없는 데서 혼자 몸부림치다가 무너진 주제에 뭘 하나님 거기다 개입을 왜 시켜요, 거기다. И этот человек зачем будет говорить про Бога, если сам все сделал так плохо? 이런 것이 우리들이 영적 세계의 눈이 안 열리면 그렇게 되는 거예요. И все это получается тогда, когда наши духовные глаза не откроются. 그래서 정말 근원의 답, 승리의 비밀을 여러분이 아셔야 됩니다. И поэтому действительно вы должны знать настоящий ответ. 그게 바로 갈보리 산의 언약, 감람산의 언약, 마가다락방의 언약이에요. И это и есть завет горы Голгофы, горы Елеон, горы Горинцмарка. 갈보리 산에서 예수님 뭐라고 했어요? На Голгофе что сказал Иисус? 다 이루었다 그러잖아요. Что все свершилось, 다 끝낸 겁니다. все закончилось. 그리스도 안에는 모든 문제의 답이 다 있고 모든 문제의 해답이 다 있는 거예요. Потому что внутри Христа есть все ответы. 그때 이루어지는 하나님 나라가 우리의 모든 인생의 완벽한 응답입니다. И даже наилучший наш ответ нашей жизни – это Божие Царство. 오늘 본문에 나오는 이 안드로니고하고 유니게라는 사람이 바로 이 부분을 알았다는 거예요. И сегодня Андроник и именно Юния, которые сегодня в кафедральном местописании знали об этом. 그래서 그들이 오늘 본문에 보니까 바울을 도와서 로마 복음화를 하기로 결단한 거죠. И именно это те люди, которые поставили заключение, что они будут помогать Павлу и вместе проповедовать. 여러분이 알지만 이 사람들이 대단한 사람들이 아니에요. И, как вы знаете, это не такие влиятельные люди были. 정말 평범한 사람들에 불과한 겁니다. Они были просто обычными. 그러나 그들의 마음속에는 뭐냐? 로마를 바꾸고도 남을 힘이 있다는 걸 알았어요. Но они знали, что у них есть сила изменить 여러분 мир. 그게 여러분 있어야 돼요. И у вас тоже должна быть такая сила. 세상 사람이 평가하는 내가 아니라 하나님이 주신 그것을 가지고 있으면 충분한 겁니다. И не я, которая меня оценивает мир, смотря на меня, а именно та сила, которую мне уже Бог дал. 그래서 바울이 이렇게 표현해요.
그는 나의 친척이다. 이렇게. И Павел сказал, что мои родственники. 사실 이게 혈육적 관계는 아닙니다. И это не кровная родственная связь. 혈육으로 맺어진 관계가 아니고 언약으로 맺어진 관계예요. И это те родственники, которые через завет встретились. 믿음 안에서 이루어진 관계. И это та родственная связь, которая через веру произошла. 언약으로 마치 혈육처럼 언약으로 완전히 하나가 되는 관계. И это та родственная связь, которая через завет стали как по-настоящему родственники. 여러분 혈육보다 더 가까운 것이 언약입니다. А еще ближе к кровной родственности это завет. 그래서 그 안에서 어떻게 했다고 여기 나오냐면요. 그 안에서 나보다 그리스도 안에 있는 자였다 이렇게 표현해요. И Павел говорит, что прежде меня еще уверовавших во Христа. 나보다 먼저 그리스도 안에 있었다 그러는 거죠. И Павел сказал, что они еще раньше меня поверили в Христа. 어찌 보면요 바울보다 먼저 복음을 아는 사람들이에요. Другими словами, это те люди, которые заблаговременно, чем Павел, познали Евангелие. 그런데 같은 언약, 같은 방향을 놓고 완전히 원리스가 된 사람들이죠. Но это все люди, которые находились в одной течении и, получается, встали вместе в единстве. 어느 정도까지 언약을 통했냐? 바울이 감옥에 있을 때 뭐라고 하냐면 나를 위해서 갇혔던 사람들 이렇게 나와요. И здесь говорится, что те узники, которые были вместе со мной в темнице. 사도 바울이 복음 때문에 감옥에 여러 차례 끌려갔었거든요. И апостол Павел ради того, что проповедовал, он несколько раз был в темнице. 여러분 사람이 육신적으로 이런 피해가 오면 대부분이 도망가고 떠나는데 아니요. 같이 차라리 감옥도 같이 동행하겠다 할 정도로 딱 하나 됐던 사람들. И это те люди, которые не убежали в это время, когда Павел попал в темницу, наоборот, они вместе с ним пошли туда. 이건 이 사람들이 용기가 있거나 의리가 있어서 그렇게 된 게 아닙니다. И они пошли туда вместе с ним не потому, что у них была какая-то преданность. 진정한 가치를 발견했기 때문에 가능했던 거예요. Это было возможно, потому что они знали истинную ценность. 진정한 가치를 알면요, 이 고난 그것도 넘어서는 거죠. А если знать истинную ценность, то даже если страдания, человек это сможет превзойти. 우리 과거에 독립운동 했던 사람들 보면요, 다른 게 아무것도 아닌 오직 국가를 위해서 감옥에 같이 가고 막 그런 거 보면 충격받잖아요. 야, 어떻게 저럴 수 있지? 가치를 보면 가능한 거예요. И все те люди, которые ранее вели движение независимости, это все те люди, которые знали ценность, поэтому они смогли идти на такое 그래서 дело. 뭐라고 했냐면요, 당시 사도들까지도 이들을 존중했다 이렇게 나와요. И здесь говорится, что прославившийся между апостолами. 그래서 사도들에게 존중이 여겨지고 이게 뭐예요? 사도들이요 볼 때 평신도인데 성도인데 사도들이 존경할 만큼의 영적 비밀을 알고 있었다. И это те люди, которые получили уважение даже от всех апостолов. 그 사람이 막 진짜 언제 존경을 받습니까? 진짜 중요한 것을 알고 그것을 위해서 인생을 거는 사람 보면 존중이 되잖아요. Когда человек получает уважение, тогда, когда человек, смотря на него, смотрит. 오늘 우리는 이런 진정한 그 가치, 언약을 발견하는 전도자가 되어야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что сегодня мы станем теми благовестниками, которые выявят истинную ценность. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 로마서 16장의 사람들은 뭐 특별한 사람이다 이렇게 볼 수는 없어요. И люди, которые говорятся в Римлянам 16 главе, это не те особенные люди. 우리와 크게 다를 바 없는 사람들이에요. Это те люди, которые не отличаются от нас. 그러나 ничем. 다른 점이 뭐가 있을까요? Но чем они еще отличаются также от нас? 영적 세계를 알고 있는 사람들이었다. Это те люди, которые знали о духовном мире. 그렇다면 우리도 같은 응답을 받을 수 있다 이 말이죠. Это говорит о том, что мы тоже можем получить такой же ответ. 뿐만 아니라 이는 그래서 복음 전하는 전도자의 중요성을 이들은 알고 있었어요. И не только это, они также знали о важности того благовестника, который говорит о благой вести. 왜 이들은 바울을 위해서 그렇게 그 감옥까지도 함께 동참할 수 있었습니까? 그거는 복음의 중요성과 복음의 가치를 알았기 때문에 가능해요. И почему и как они могли вместе попасть в темницу вместе с Павлом? Потому что они знали о важности проповедования Евангелия. 마지막으로 이들의 이러한 중심과 헌신은 사라지지 않고 반드시 응답의 열매를 가져왔습니다. И весь этот, их труд, который они выполнили, в конце концов, дал большой ответ. 근데 그게 당장 온 건 아니에요. Но это ответ они получили не сразу. 그 뭐 시간적으로 역사적으로 보면 한 300년 후에 응답이 왔어요. И ответ пришел, если посмотреть по истории, то через 300 лет пришел. 야, 그거 보면요, 우리가 하나의 미랄이 딱 뿌려진다는 것이 얼마나 이게 참 많은 시간 또는 시간표에 따라 하나님이 하시는지
이게 우리가 기대가 되는 거죠. И мы должны ожидать от Бога, что самое маленькое посеянное семя через время, как она вырастет большим. 성경에 보면 이런 말씀이 있잖아요. И в Библии есть такое слово, 때가 되면 나 여호와가 속히 이루리라. что когда настанет время, я, Господь, все совершу. 시간표를 주님이 가지고 있어요. 그 시간표의 때가 되면 그때는 누구도 막을 수 없는 속히 이루어지리라. И так как Бог имеет время, когда наступает то расписание, сам Господь начинает все это совершать. 그래서 언제 이게 될까 걱정하지 마세요. И не переживайте, когда же получится. 사도행전 1장에도 보면 제자들 그러잖아요. 어느 때 이 나라가 그날이 이루어집니까? 근데 그때는 아버지께 있다. 걱정하지 말고 그냥 성령 충만 받고 있어라 그렇게 얘기하잖아요. И в Деянии 1 главе тоже ученики говорят: Господь, когда-то все свершится. Господь сказал, что не переживайте, потому что все в руках Господа. 오늘 이 축복이 우리 예수한교회 모든 성도님들에게 일어나는 날이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю благословить, чтобы все это благословение пребыло вместе с нашими верующими. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 바울과 함께 복음 때문에 고난을 당했던 귀한 안드로니고와 유니게의 모습을 우리가 살펴봤습니다. И сегодня вместо Писания кафедру мы познали об этих людях. 시대의 흐름을 알고 그 재앙 막는 일에 헌신했던 이들처럼 오늘 우리도 그 언약을 붙잡게 하옵소서. И дай нам также ухватиться за такой же завет, который ухватились они тогда. 예수 그리스도의 이름으로 Молюсь 기도하옵나이다. именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.